Tini o kwbang kuk bororokno tangwi tongmung sitra, chamung sitra, nwngmung hamya, tei saksakno suicide khlaiwi saksakno thwimung digeo yapri seriwi tong, tei saksakno tangwi a hamyao yapri selai tong hinmale borokni bwkhano mwrwgwi manyani bagwi. Hallelujah. Praise the Lord. Tangwi himale elembago okongno swijak tongo. Proverbs chapter 4 verse 23 o. Nini bwkhano se bebakni slai naiwi mwrwk kukdi hinwi sao. Aroni se nini langmani twimuk yor khlai phaio. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, tongmungno khoroksa borok bini tongmungno bwkha bai thangkha hinkhe a borok bebakno khlai mano. O bwkha bai thangkha mane tamo khoroksa borok bo suicide khlaiwi kotok soroi thwi mano. Khoroksa borok tongmungno bo bwkha bai kha hinkhe bo gari sakani bakhlai thwi mano. Khoroksa borok tongmungno bini bwkha bai thangkha hinkhe bo bithi chawi thwi mano. Bebak khlai mano bo tongmungno bini bwkha bai thangkha hinkhe. Hallelujah. Hingke obo hai kheno Kaitor muchungjago nini ani bwkhani malik bono swnam thun. Jisu Khristo nini ani bwkhani malik wng thun. Obo Kaitor muchungjago. Tei Soitan bo muchungjago, bahai khe nini bwkhano, bwkhao je hamya uansuk riwi, nini bwkhano swbaiwi, dukho nang riwi, bahai khe a kahamno khogwi nini bisingni a nono bwtharmung digio, komormung digio nono destroy khlai man, obo wngkha Soitanni purpose. Hallelujah. Aboni bagwino elembago obono sao, nini bwkhano se bebakni slai guard khlai di, mwrwk kuk di hinwi sao. O bwkha bai thangkha hinkhe bororok kwthang tongnani bo muchungjakya wngwi thango. Tei o bwkha bai thangma baino tini o bororok kwbangma samung sitra bo khlai mano, kwbangma nwngmung sitra, kwbangma tongmung sitra o yapri sewi mano, o bwkha tongmungno bai thangkha hinkhe. Hallelujah. Ang tini o okongno norokno sanani muchungo ani khapangni takhuk tei bukhuk song. Nini o bwkhao tongmungno swngcharni kwbangma hamya nini o bwkhao malik wngwi tongo hinkhe saimandi nwng komormung digio thangnani nai tongo. Hallelujah. Phiyaba Jisu Khristo jephru nini langmani malik wngo, bugra wngo, nini bwkhano mwrwknai tei nini langmani malik Jisu Khristo wngo, aphuru o a Soitanni planning je nono sokomornani, a Soitanni planning nono bwkha swbainani, abo nini thani o bo a hamyano khlai phai man glak. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng tongmungno Jisu Khristo nini bwkhani malik, nini langmani malik swnamnani hinkhe, khlainani hinkhe lama kaisano, o lama klaisa tamo hwnmale Jisu je samung kaham khlaimarokno nwng bwkha bai poito khlaio. Jisu bigrangma bai ang gwnang wngkha, Jisuni bahan swkakjakma bai ani sak hamya hamkha, Jisuni thwi kochokma bai ang kwthar khlaijak kha, tei Jisuno ani bagwi saltamni yagulo thangwi bachao, tei haino hai bo bini borokno naphaina bagwi phainai. Ang abono bwkha bai poito khlaio. Tei o Jisu, nwng se ani Subrai, nwng se ani Malik, ani langmani Malik bugra, nwng se hinwi jephru nwng submit khlaio, poito khlaiwi nini bukhugo gosio. Tamo wng thang, a Jisu Khristo nini bwkhano mwrwknani chengo tei Malik wngnani chengo. Hallelujah. Praise the Lord. Jephru Jisu Khristo nini langma Malik wngo, a Soitanni purpose de, a nono sokomornani, a bwkha swbainani, obo hai nini thani sokphai glak, sal brum brum tongthogwi, kha srangwi tongwi manai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.